Tuni i zillai ding uh hi zillai 36na, pilna leh mihing gitlona ti thupi ahi. Sim ding Thugentu bung 7 châng 19 kipat a 29 tiang ahi. Sim ding Bible châng hi vak tâk lang masa i tiu. Khawpi sung ah vaihawmtu mi 10 sâng in pilna chun mipil chu a hi hat zawi. Thilpha bep bawl, bangma bawlkhial neilo, zia khawvel ah hin a um himhim puai. Mi thugen zosia ngaisak in, a chutilole la suakte'n hânsia a hun lawnau he khan la, nang inle mi hânsia la law sek dan kha la lunggil in a he zing ngal a. Zia haw zosia hi pilna'n ka la patep suak tai. Tu'hin chu pil ta'ng ka, ka ti'n, maleh a naisai puai. Zia chu gamla ma ma leh thuk tak ahi'n, kua'n mudok zo ma ma ding a hem? Ka lunggil chu pilnate leh thil umdante hechian ding leh mu ding leh hawl dingin ka mang a. Nunsiatna hi ngolna ziak ahi dan leh mawlna hi ngolna ziak ahi dante hi hechian dingin, thina sâng ah thokhat zaw ka mu chu numei thâng ah pang ah, lungthim thâng leh len, a khut chu thikkol tawhbangte hi ahiu hi. Pathian kipâksakte chu zia chun a suakcha sek un, migilote ahiu leh vang a man sek hi. Thugentu chun, En tiam in, zia hile a mudaw be chu ahi. Thil dang khat tawh a dang khat i belap leh a pumpi chu a kimu bep hi, ti hi ka lungthim in a hawl zing ahi ziak ah a mu zaw lo chu ahi. 1000 lak in pawsal khat ka mu hen, numei vang pakhat cha le ka mu zo puai. En tia, zia bep hi ka mudaw ahi: Pathian in mihingte hi dik tak in a siam a, himaleh thil tamtak a la kiguanggal sek ui. Hi chu i Bible châng sim ding ti hi. Châng vop hi châng 20na hi. Thilpha bep bawl, bangma bawlkhial neilo, zia khawvel ah hin a um himhim puai, ti hi châng vop ahi. I zillai ua hin chonsiatna chun mihing lungthim ah gitlona a tun nasat dante a hung kilang masa. Mihingte lak ah thilbawlkhial kha lo kuama um lo dante, gitlona chun ei mat gu, ei châng gu zing tite leh a mat khâkte ding ah pawtdawk kit a haksat thute, Pathian lemguatna fel tak sukhawlotu chu mihing gitlona ahi dante, chuleh Pathian kipâksaktu chu gitlo lak ah a suachat ding thute hi i zillai ding ua tuni hung tâklatte chu hi. I zillai ua hin thupi lawm thum in a hung khen a. A masapen hi thupil chom pathumte, châng 19 kipat a 24 kikâl ahi. A panina chun thugentu thil mudaw masate a ti kit a. Hi chu châng 25 leh 26 ah a kimu thei a. A pathumna chun thugentu thil mudaw nunung, châng 27 leh 29 kikâl in a kimu thei kit ahi. Awle, a masapen in thupil chom pathumte hi vak en masa le hin uh. Châng 19 kipat a 24 kikâl sung ah khan a kimu thei a. Zia pathumte chu khawpi sung ah vaihawmtute sâng in pilna chun mipil chu ahi hat zawi ti thu i mu. Panina chun lei mihingte lak ah thil bawlkhial lo bangma kuama um kha lo thu a kimu kit a. A pathumna chun mi thugen zosia ngaisak ding ahilo thute i mu thei ahi. Nidang lai Greek gam ah a khawpi enkoltu ding ua a guatteu uh chu mi 10 vel bep in khawpi pakhat a enkol sek ua. Thugentu hin zia chu lungthim a vop zing kawm in, hi tak ah hin mi 10te a hung genna hi ahi. Zia mi 10 vaihawmte sâng ah chun pilna chun thil ahi thei zawi ti hi a tâklat ahi. A ban kit ah chun, Mihing in Pathian dan a bawsiat ziakin gilo ahiu ti hi thugentu'n a pom det ma ma a. Ziaziak ah chun lei chung ah hin thilbawl khial neilo kuama cha a ki um pua. Ziaziak ah chun Pathian in khawvel ah mipil pen ah a la siam Solomon ngei inle zia hi he zing in Israel mite ma-âng ah a pauchapna chun, La chung ah thil a bawlkhial ui, kuama gitlona bawl lo a um puai, ti in a la sam ahi. Zia thu ma kha zia mun ah hinle a gendaw kit hi in a kilang ahi. Chang 21na chun, mi thugen zosia ngaisak lo ding ahi zia zia tak ah hin thugentu hin hung tâklang kit a. A ziak chu thuphalo i hiat zing chu ngaitua ding leh lungthim ah châm den zingsak lo ding ahi dan zia tak ah hin a ngaipoimaw tak in a hung tâklang a. Ziate haw chun lungthim ngaituana a susia, khawvel ah mi hausate'n mi gentheite panpina a mamaw a, mi gentheite ma chun a puteu nuai ah na sêm in, ziate haw chun le a puteu chu hânsia a la law sek uh ahi ziak ah chun, zia gual tawhbang ah chu mihingte umdan a la hi ziak ah chun, kuama cha phabukim um lo, kisoisêltua lo kuama um lo, thugen zosia ngaisak lo ah i hinkhua i mat lo ahi chun ei subuai mai mai ahi dante hi tak ah hin a tâklang kit ahi. Thugentu chun zia thilte zosia hi mudok tak gual in a kihe. Himaleh, Pathian pilna leh lemguatna vang mihingte hiatdaw gual lo, mihingte hiatdaw zaw gual lo ahi ti hi vang chu a hechian ma ma hi. Panina chun thugentu thil mudaw masa, chang 25 kipat a 26 hi tak hin i kimu kit a. Thugentu hin pilna hechian ding leh a umzia man dingin ngaituana nasa tak mai a mang hi ti hi a het thei a. A mudawte lak ah poimaw ma ma hi ding ah ginchâk chu, nunsiatna hi ngolna ziak ahi thu leh ngolhuai tak ah toi chu mi banglo ahi dan thu a kimu thei kit a. Thugentu hin ngolna phatchuam lo dan hechian dingin a ngaituana a la mang kha ta ahi dan a kimu thei kit ahi. Zia tak ah hin Bible ledaw pakhat ah chun, thil pakhat thina sâng ah huaisia chu numei gilo hi ahi ti ka mudok ta, mingol kithamuanna chu thâng leh leng gual hi ahi, ti in a kiletdok a. Mingol pom chu thik kol tawhbang gual hi ahi. Pathian kipâksaktu chu zia chun suak chan tin, zia thâng ah chun awk lo ding ahi, ti hi a kimu thei kit ahi. Thângkamtu chun khaugui neucha, thik khau neucha ah chun vachate, gamsate a man sek a. Zia gual ah chun numei hin a khut nêm tak mangcha chun pawsal thahat tak chu a control thei a. Thik kol busak gual in a tudet a. A nopna lam lam in thil phalo bawlna dingin le a hei kawi thei hi, ti hi zia tak ah hin a gendok kit a. Numei gilo chun a kânnau mangchan pawsal tamtak a puimang thei hi, ti a hin numei thâng ah, numeite thâng ah mihingte, a bîk tak ah pawsalte awk thei ahi dan zia tak ah hin a tâklang a. Zia gual tawhbang ah chun gitlona, sualna ah ei puilut theitu ahina hin numeite hi tekhin thu'n a vak mang hi. Thugentu in pilna leh thil umdan hechian ding ah theitawp a suana ah a mudaw chu, gitlo chu ngolna, ngolna chu manthaina ahi ti hi ahi. Bible ledaw pakhat Good News Bible ah chun, bawsiatna leh mawlna hi ngolna a la hi ti in a ziak hi. Tulai khawvel gitlona ei hip thei, ei subuai thei tamtak lak ah hin kikoikâng dingin pan i lâk uh a kul in a poimaw hi, ti hi ei zilsak nuam kit ahi. Zia ban kit ah chun thugentu in thina sâng ah a thok hak zaw ti hial a gen chu, numei gilo chun mi a hip theina mang ah gitlona lampi a puina hi, ti in a tekhin ahi. Mihing sual ah pûk ah Lalpa Pathian ah kipat ah gam mang ah, jam mang ah i khawsak ahi chun, Lalpa doilo gual ah i khawsa, ziate haw chu gingtute'n i bawl lo ah, i him, i bit theina dingin, ama â chun ginum tak ah zia thâng ah chu awk lo dingin ei doi ahi. Pathumna leh tawpna pen ding ah chun, thugentu thil mudaw nunung a ti. A chung ah i genteu ban ah chun, thugentu in a mudaw leh a tak a gen chu pawsal 1000 lak ah mi pakhat bep a mu thu leh numei pakhat ma, pakhat le a mu lo thu hi ahi. Zia tak ah hin numeite phatlo dan a gen nop ahi pua. A gen nop chu pawsal leh numei phatna lam ah a kikhiakna thu lam pang a gen nop ahi pua. A gen nop chu mihingte ama doi gual ah khawsa, ama doi gual ah hinkhua mang, a kitawm bêk bêkna thu a gen lat nopna ahi. Kuama mi dik a um puai, kuama pakhat cha le a um puai ti a pa a gen daw nopna ahi. Zia bang kit ah chun Pathian chun mihingte a siam gual ah hin, a du thusam gual ah hin mihingte hin bangma bawldaw leh sepdaw a um pua. Zia malak sâng ah chun thil susia, subuaitu, thil bawlkhialtu, thil zosia sunawngkaitu mihingte ahina hi a gen lang kit ahi. Pathian in ama kibatpi mihingte a siam a, zia gual a siamte chu himaleu hinle Pathian thu awilo in gitlona lam zuan in, tuni tiang hin Pathian phatnate haw le kilepsan in, kihetlosak in i khawsa ahi. Ziak ah chun Isai chun mihingte hiti gual in a gen a, kengpêk ah kipat luzâng tiang in a nat lona mawngmawng um ta pua'n, thidup leh meimasia, thisan sa, thisan kang theilo in a na'n, kuama'n mêkdok lo, tuam lo leh sathau nangawn le a nu nuam pua, a la ti e. Jeremia inle mihing lungthim chu thildang zosia sâng in a se zaw'n, chinchan bei ahi zia ti hi a la gen kit ahi. Zia bang kit in Jakob bung 3 châng 8na chun, i lei ngei uh hile kuama'n a vâk ngam thei pua, a thunun thei pua ti thu kichian tak in a tâklang kit ahi. Zia gual dinmun ah ding himaleu hinle Jesu Khrista hepina, lungsiatna chun tuni hin i hina gual gual un Lalpa Pathian chun i Lalpa Jesu Khrista jal ah chun ei pom a, ama hepina geldok ah, eima â lam pang ah i bawl theite, i lungthim ngaituana, i sia leh pha hetnate haw mangcha, ama doi gual mang ding ah chun Pathian in ei doi hi. Thugentu'n ei zilsakte, thupil poimaw tak takte, a thil mudawte mangcha hin i Khristian hinkhua hi mang dingin tuni i Sunday School zillai uh hin ei zildawsak nuam hi ti kha tuni i zillai uh i vak tâklat thei hian la. Genkhawm ding point pani a um a, ite chu vak tâklang ing ka. Pathian kipat pawt pilna nei poimaw dan gen hitiu. A panina chun ngaituana gilo leh bawlkhial kizopna gen hitiu ti hi ahi. Zia point panite hi eima umna chiat ah, in lam chiat ah, ngaitua zom ah, sui det det ah, bang gual a hem i dinmun, bang gual hem a poimaw dante, bang gual a hem ti hi eima mimal mal ah kidong in, a la ngaitua zom dingin i vak kichial don nuam hi. Hi tiang kha tuni i Sunday School zillai uh i vak tâklat thei u, i vak genlat thei u inla, Lalpa'n i leng ua dingin maljawl piak hen la.